Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i rifyn arall o I Mewn i'r Gôl, efo Arfel Owen, Ifer Owen a fi, Alun Owens. A mae'r cyffro yn dal i barhau ar y cae ras a mewn rhannau eraill o Gymru, wrth gwrs. Wythnos arall, um, falle oedd y canlyniadau ddim gystal ac oedd yn yr wythnos cynt, ond mi oedd yna ymwelwyr ar cae ras, Rob Bryan, ond hefyd cwmni Apollo yna a teulu'r Allens, felly mae pethau yn dal i symud ymlaen a mae yna fater bach o darbu Cymreig yn erbyn Abertawe a gwestai arbennig gennym ni ar y ffordd yn hwyrach ymlaen yn y pop. Ond cyn hynny, wel, wythnos ar ôl ennill gêm gyfartal, ennill gêm gyfartal, ennill gêm gyfartal, bod 10 gêm yn olynol, colli yn Hull, oedd hi noson hyll, a wedyn cael gôl munud ola gen un o arwyr llynedd, Oli Rathbone, ar y cae ras, ar y disadwn, a mae hynny fod o'n gêm gyfartal, falle'n siomedig, ond mae cael gôl yn y munud ola wastad yn codi calon. Felly, Efor, sut wyt ti'n teimlo ar ôl y ddwy gêm diwetha yma? O'n i siomedig iawn ar ôl y gêm Hull na. O'n i wedi dechrau credu bod ni mynd, bod ni bod ni ddim am golli eto tymor yma, ond oedden ni'n edrych yn dîm wedi rhedeg allan o stêm a syniadau, fel yna. Dwi'n meddwl oedd Phil Parkes yn cyfadda hynny wedyn. Dyle fod i chwarae dechrau tîm gwahanol, oedden nhw wedi blino'r gêm blaenorol. A wedyn, disadwn ar ôl mynd ar y blaen, ti bach yn siomedig wedyn. Mae'n anodd yn dydi, achos ti'n sbio ar y tîm yma, a does am lot rhyngthyn nhw. Ti'n gwneud rhyw gamgymeriadau, ddiffyg marcio, jyst rhoi lle iddyn nhw, a mi'n anw difrifo di. Ond mae goddol i Rathbone yn ôl yn gret, a os di o yn ffit, i fi, mae'n dechrau bob gêm o hyn ymlaen. Wel, dim ond 10 munud mae wedi chwarae trwy'r tymor yn y gyfriair, felly falle fysa fo hynny uchelgeisiol, ond oedd, mae o'n chwarae'r canol cae sy'n gallu sgorio gols, dydy, a does gennym ni dim un o'r rheina, a falle bod ni wedi, nos fercher yn Hull yn dangos falle bod ni wedi bod yn dibynnu gorfod ar Keith Mo, nath o fethu i'n cyfle eiraidd, a wedyn methu cic gosb yn do. Felly, a di Wrecsam ddim yn creu digon o gyfleoedd i fedru methu cyfleoedd fel a, fyswn i'n dweud. A falle bod ni'n dechrau gweld colled y wingbacks mwy a mwy erbyn hyn, da ni'n creu falle ddau. Sut wyt ti'n teimlo ar ôl o ddwy gêm ar ôl? Ie, debyg iawn i fod. Dwi'n meddwl oedd un o'r games yn Hull lle oedd amseru bob dim yn erbyn ni. Thyn nhw sgorio'n gynnar. Thyn ni ddechrau dod nôl i mewn i'r gêm. Methu cael cosmot yna. Oli McBurney'n dod anodd. Mae o'n troi'n un o'r bogey plays na. O rwy'n just yn teimlo. Mae o'n mynd i sgorio yn un yna fel nath o yn y gêm ddwytha, gêm gwpan e. So, oedd o just yn inevitable bod ni'n mynd i golli hon yn anffodus. Ond, y perfformio dim gwella lot yn y gêm neu Watford, ond dwi'n meddwl mae moment bach fel gol Rathbone yn gallu newid ffocws rhywun a newid egni rhywun. Mae sicr mae'n wych i gael o'n fel opsiwn yn ganol y cae yna. Nes i grwpwll yn y pod, dwi'n meddwl dim chwarae'r canol cae ni ddim yn sgorio gols. Maen nhw'n gyson, ond maen gallu rheoli'r gemau yn weddol llwyddiannus, ond dyn nhw'n methu ennill gemau yn llwyddiannus. Felly fydd yn braf cael fo fel opsiwn, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn rhagweld o'n yn chwarae o'r dechrau. Dwi ddim yn meddwl fydd o ddigon ffit, yn agos os fydd ddigon ffit, dydy gwir. Ond y sicr sy'n ni'n licio gweld o'n cael cameo bach i 5 munud, hanner awr ar ddiwedd y gêm. Felly, oedd y gol ola na yn erbyn Watford yn holl bwysig. Mae'n bwysig cael moment bach fel ei droi cornel
troi corneli bach, achos fel oedd Ifan dweud, mae mor gystadleuol, mae gema ma'n agos, mae'r tîm, sam lot i rannu rhwng y tîmau, fel oedd Ifan dweud, camgymeriad, rhyw yn erbyn Blackburn yr un peth, gol munud ola. Mae package yn hanging on in there, so so di gallu bod yn, so dwy golled wedi bod yn bryderus, dwi'n meddwl. Ydy, dwi'n meddwl mae o'n, eto, oedd ni'n sôn oedd Rob a Ryan i lawr, oedd, fatha'r buddsodwyr newydd yna, oedden nhw'n gafon ni beint yn y turf am ddim, gan y buddsodwyr newydd, dwi'n gwybod os oedden ni'n yn hawdd i'n prynu, ond oedd o'n neis cael peint. Ydy, mae yna rhywbeth, dwi'n cofio, dwi'n meddwl sy'n dweud ar y 2 blynedd diwetha, sy'n mynd i chwarae'n wael, a cael canlyniad siomedig, mae'n neud o just cyn i'r ffenest agor o flaen y buddsodwyr. Dio ddim yn beth drwg. Dwi'n meddwl fyddan nhw'n gadael y gêm yna, un wedi codi efo gol i Rathbone ac oedd o'n gyffroes yn doedd y ffordd orffennodd y gêm, ond fyddan nhw ddim chwaith yn gadael y gêm yna yn meddwl, mae Wrecsam yn iawn, os da ni eisiau symud ymlaen yn y gyngred yma, mae rhaid ni gryfhau. Felly, falle i Parky, oedd yr amseru ddim yn rhy ddrwg, ond dwi'n meddwl mae'r gyngred yma mor dyn yn dydy. A fel ti dweud, mae colli 2 gêm yn olynol, so hynny wedi bod yn, yn dipyn o ergyd, achos da ni dal yn di ennill 2 gêm yn olynol, naddo. Felly, mae'r cael rhediad cwpl o gemau positif neu negatif yn ei gwahaniaeth, a yn awedig i ni ar y funud, as wedi cael gymaint o gemau cyfartal, mae colli 2 ar ôl hynny yn dipyn o drawiad yn dydy. Felly oedd gweld Oli Rathbone ar y cae, ond dwi'n cytuno fo ti Arwel, dwi'n meddwl fydd o'n dechrau'n Abertawe, achos i roed o'n gyd destyn. Yr unig gêm wedi dechrau tymor yma ydy yn erbyn Caerdydd yn y gwpan, a nath hynny ddim mynd yn dda iawn, dydd fo nag i'r tîm. Nath yn mynd yn dda iawn, falle, i'r merched. Gêm anodd yn erbyn Aberystwyth, 2 gol yr un, ond wedi ennill ar ciciau gosb yn y gwpan. Wyt ti'n meddwl fod pethau dal ar ei fyny, neu oedd hwnna'n ganlyniad siomedig ar ôl? A dwi'n meddwl mae Aberystwyth yn dim gwella be mae'r gyngrair nawr grymu. Nathon nhw wneud yn dda iawn yn erbyn nhw ar y blaen y 2-1 yn y gêm gyngrair. Felly, di Aberystwyth ddim yn pushovers o gwbl. Dwi'n meddwl na tîm Wrecsam wedi dangos dipyn o gaderni dy fanna a brwydro'n dôl, a mae'r rhediad yma'n anhygoel tymor yma. Un golled ynde. Felly, a dim ond un gêm gyfartal, felly mae'n wych o rhediad. Maen nhw dal mewn 2 gwpan. A maen nhw ar frig y gyngrair, felly hwn di'r amser i ennill rhywbeth. Dwi'n meddwl os nad fydd tîm y merched i gael tlws tymor yma, fydd hi'n siom mawr. Felly, croesi bysedd, mae gennym nhw rhyw 2-2 gêm gyngrair i fynd tan y toriad, a Caerdydd yn dyfynu, mae'n gêm ar ôl nesa, mae tîm Caerdydd, felly, neu'r gêm nesa, dweud y gwir, gêm gyngrair nesa, felly, mae'n gêm fawr. Ennill honno, mae yna fwlch taclus iawn yn agor ar y bryd. Ydy, ennill honna, a fydda nhw'n, mynd i fewn i ail gymal o gystadleuaeth ar y blaen y byddan, a mae hynny yn mynd i fod yn bwysig iawn. Wyt ti'n hapus efo sut mae pethau'n mynd efo'r? Bod dwi'n cwyno, na dwi, fel Arwel yn dweud, mae'r disgwyliad rwan bod ni yn mynd i ennill rhywbeth. Dwi'n meddwl yn chwarae allan sawl yn y gêm gynderfynol, so fyddan ni'n ffefryn yn honna, a mae siw a TNS Caerdydd yn y gêm arall. Wedyn, mae'n mynd i fod yn anodd, ond mae rhaid ni giro Caerdydd rhywbryd. Wedyn gobeithio mae'n un o'r ffeinals mae fydd hynny. A cyn y gêm na yn erbyn Gaerdydd, mae yna fater bach o gêm fawr
yn erbyn Abertawe i tîm y dynion ar nos Wener, ac mae gennym ni westai arbennig i ymuno ni ar gyfer y drafodaeth yna. A rwan, da ni mewn lle anrydyddus iawn. Mae Emrys yn ymuno ni, a mae ffrind i'r sioe, ond yn fwy na hynny, ti yn freintiedig iawn. Ti di'r cefnogwr o dîm gwrthwynebol cynta i ymuno fyny ar y pod. A da ni wedi gwneud bron i 100 erbyn hyn, felly ti'n gwneud yn dda iawn. Gêm fawr nos Wener, wrth gwrs, digon ni drafod am hynny, ond da ni newydd fod yn sôn am dîm y merched, a wyt ti drwy sgorio, wrth gwrs, yn gwneud lot hefo tîmau'r merched yng Nghymru. A sut wyt ti'n gweld siap a'r nilenni, falle fod Wrecsam yn fwy o gystadleuaeth i Caerdydd ac Abertawe? Yn bendant mae'n fwy cystadleuol tymor yma dydy. O'n i'n meddwl, dwi wedi bod y cael ras unwaith tymor yma yn eitha, oedd yr eitha dechrau'r tymor, a Wrecsam yn ebyn Barri, a Wrecsam yn enillodd, o beth dwi'n gofio. Ond oedd hi fawr o gêm, really, ond maen nhw wedi bod ar rediad ar syniad. Ni'n Caerdydd, yr 2 neu 3 tymor dwytha, di bod y tîm gorau o ben ysgwydda yn gyngred merched. So mae'n dda gweld bod Wrecsam yn benodol o'n i fyny na. Eisiau gwneud Darbi De Cymru ar gyfer sgorio cwbl o snoson nôl, a gorau cadw yn heimladau fi'n hun pam nath Caerdydd rhoi bach o gweiri Abertawe yn y pen draw. Ond, so, bod Abertawe yn dechrau llithro i ffwrdd, mae Wrecsam dal i fyny na. Mae'n dda i'r gyngred ydi weld fwy o gystadleuaeth fel yna. Ydy, dwi'n meddwl, a mae gen ti y 2 gwpan yn does, felly mae gen Wrecsam gyfle i ennill tlws lenni, bendant fyswn i'n dweud. A fysa fo yn braf gweld tîm y blawn Caerdydd yn chwarae'n Ewrop hefyd yn bysa, felly. Ond dwi'n gweld, mae Abertawe dal yn gystadleuol, dydy, mae 3 tîm yna yn gry. Ond ti'n mynd i bod i'r graig eto? Chos mae Wrecsam yn amlwg yn mynd i drwy'r graig yn gartref parhaol. Wel, y gêm na, o'n i wedi gwneud ar y cair as, honna i fod ar y graig yn wreiddiol, ond oedden nhw heb orffan y gwaith, cos mae Wrecsam wedi prynu y graig gwan dydi, os dwi'n darllen iawn. So, o'na rhywfaint o waith cynnal a chadw nhw, oedd nhw'n gorau yn wneud na cyn dechrau chwarae. So, mae wedi bod yn chwarae rhywfaint yn bwcled yma, yn y glob, fel mae'r enw da iawn ar y gair yna, dwi'n ond dwi'n wedi bod i'r graig ers dyddiau o Derwyddon Cefn yn chwarae nag yn colli o 6 neu 7 bob penwythnos ac yn cwyno bod i fans nhw gyd yn mynd i watch Wrecsam. So, ond na, fi'n oed yn merched, mae'na buzz da rhwng y lle does, a dwi'n meddwl bod o'n wirioneddol dda o'r dechrau ers i'ch technogion newydd chi ddod i mewn, bod nhw wedi gwneud tîm y merched yn rhan eitha canolog o'r prosiect o maen nhw'n alw hefyd, bod nhw'n cael yr un sylw ar bethau fel Welcome to Wrecsam ac yn y blaen. O'n i'n claim to fame i, dwi'n meddwl, o ran sylwebu, di bod yn sylwebaeth i enyn o gols Rosie Hughes wedi ymddangos ar Welcome to Wrecsam. Sgorio yn y gêm na, tymor eithon nhw fyny, so'r tymor cyntaf, giro nhw ceic honna ar y cair as, ond iffar o'r ddigwyddiad, achos hwnna 10,000 yna, hwnna union rhywfaint o grawd yna ar y pnawndydd Sul, mae watchad gêm yn ailhaen cyngred merched Cymru ac o'n ei watchad Wrecsam dyn nhw cynt, lle enillodd Wrecsam honno i sicrhau bod nhw'n gorffan ar frig yr ailhaen, so hwnna'n dipyn o ddigwyddiad. Ond fel dwi'n dweud, mae'n dda, mae'n amlwg yr un fath o sylw, a dim jyst yna, dwi'n fath o flaenoriaeth yn cael ei roi i tîm y merched. A ni'n gweld maen nhw wedi seinio dipyn o bobl newydd dros yr hat. Mae'n cwpl o ferched i ddod i mewn o lefydd fel Newcastle a falle. A o'r cwpl o weithiau dwi wedi gweld nhw, maen nhw'n amlwg maen nhw wedi cryfhau. So, dio ddim yn ffliwc bod nhw fyny na tua top yr tabl chwaith, really. A mae'r perchnogion yn dod o Ogledd America, ac wrth gwrs y Gogledd America, mae gêm y merched yr un mor fawr a gêm y dynion yn dydi, yn fwy mewn sawl ffordd, achos maen nhw wedi bod yn llwyddiannus
yn gwybod y byd a'r gemau Olympaidd. Felly ydy, dwi'n meddwl fwy o bendant yn rhan o'r weledigaeth gerin nhw, dydy, ond mae hynny, wrth gwrs, yn mond yn mynd i alwa peldroed merched yng Nghymru, fyswn i'n deud. Mae yna gêm hefyd rhwng y dynion nos Wener. Dwi'n meddwl, cyn i ni sôn am hwnna, oedd Arwel jyst efo cwestiwn i ti am falle gemau mwy hanesyddol falle. Ie, mate, ti'n adnabyddus fel hanesydd chwaraeon, hanesydd peldroed. O'n i jyst eisiau dyholi di o ran gemau'r gorffennol. Dyn ni'n di chwarae ers tro byd bellach, ond os gen ti rhyw atgofion o'r fixture yma, un ein y gyngrair neu Cwpan Cymru'n amlwg, sy'n wedi dod ar draws i gilydd yng Nghymru, cwpl o weithiau, mae'n siŵr. Ie, wel, ti'n meddwl, jyst o'r rhai, dwi'n cofio wylio, dwi'n gwybod, dwi rioed wedi gwylio Wrecsam yn chwarae yn erbyn Abertawe, yn Abertawe o blaen, achos bod fi'n byw yn y gogledd yn amlwg, y gem a ni'n diadlo fynd i weld, oedd y gem ar y Caer As, a o'n i'n trio gweithio allan pryd oedd y gem dwytha rhwng y clybiau. Dwi'n eitha siŵr na'r gem FAW Premier Cup na oedd o'r rownd derfynol yn 2006 ar y Caer As. Ac o'n i yn y gem yna, ac o'n eitha hanesyddol, achos bod Rory Fallon di sgorio. Ni'n cofio hwnnw, oedd yn boi o Zeland Newydd oedd o, ac oedd o'n useless, a nath o arwyddo i ni, a fe oedd o efo ni blaenwr tal oedd o, a nath o methu sgorio, oedd o di mynd i 15 gem, dwi'n heb sgorio. Oedd yn y ffeinal yma, ar y Caer As, mi oedd byndlo'r bel i mewn o tua troedfa ddi ennill y gwpan i Abertawe. A sa'ch ti'n gweld y dathliadau, sa'ch ti'n meddwl bod o di sgorio tua 10 llath yr hugian. Ond wedyn, wellodd o wedyn, mae fath o bod hynny, y gol lwcus yna, wedi i danio efo achos yr un tymor, dwi'n cofio, oedden ni'n gyrraedd ffeinal y gem ail gyfla, oedd yn Stadiwm y Millennium ar y pryd. A fi sgorio Rory Fallon, overhead kick yn y gêm yna. Sut mae'r boi yma'n gallu gwneud hyn pan oedd o'n beth ydy'r dywediad rhywbeth ynglyn â taro Pennod buwch yn y banjo neu rhywbeth, ydy'r dywediad. Oedd o methu gwneud hynny cwbl wythnos anghynt. Ond so ni'n cofio'r gêm yna, o'n i ddim yn y gêm flwyddyn cynt, ond 2005 oedd ffeinal eto yr FAW Premier Cup ar y fetch, a'r gêm ola ar y fetch oedd hi, a dwi'n trio cofio pam o'n i di methu mynd, o'n i'n byw yn Aberystwyth ar y pryd. A mae rai bod yna ryw reswm da iawn bod fi ddim yna, a honno'n gêm ar hanesyddol, ond o'n i'n ddim yn honno. A wedyn, cyn hynna, rili, o'n i'n trio cofio pryd o'n i wedi bod yn y Caer As, a dwi'n cofio pam o'n i'n fyfyriwr mynd yna cwpl o weithiau a gweld Abertawe'n colli. Dwi'n cofio ni gweir o bedair i ddim yn enwau tua 2002 ffona, dwi'n meddwl, Andy Morel, dwi'n cofio sgorio cwpl o gols i chi, ac y boys o Trinidad, a Carlos Edwards a Hector Sam gath y lleill. A wedyn, yr unig un arall, fydda i gofio, sydd ella'n hanesyddol mewn ffordd, ac o'n i yno, dim bod fi'n sylweddoli pwysigrwydd ni ar y pryd, ond gêm yn 1995 ar y Caer As, reit, a Wrecsam yn illodd. Oedd Frank Lampard yn chwarae Abertawe. So ni'n mynd syni i ddeud y gwir os na honnodd i gêm gyntaf, agos ni'n checio gyna, mae mis Hydref 1995 oedd hynny, a dyna mis yna nath o muno fo ni ar fenthyg. Ac ie, so pwy sy'n meddwl ar y Caer As yn colli o gol i ddim yn erbyn Wrecsam, so bod ni wedi cael gweld y boi math ymlaen i fod yn chwaraewr o'r safon ucha, rili. Ond ie, os ei di nôl tu ôl i'r mae'n siŵr bod yna ddigon o gemau yn Gwpan Cymru ac yn y blaen hefyd, ond o'n profiad i, ella, heblaw am yr un gem yna yn yr 2006, fel arfer, mynd yna i'r Caer As i watch o Abertawe'n colli o'n i. Gobeithio bod y wahanol nos Wener, de. Ie, wel, oedden ni yn y fetch i'r gêm ola yna, a oedd o'na awyrgylch od, efo bobl yn dechrau cared i ffwrdd efo rhannu'r cae a pethau felly. Oedd chwarae teg, oedd y gêm ola tymor i Wrecsam a ddoth y chwaraewyr at y cefnogwyr at y ni hefyd, ac oedd amlwg oedd o'n gyfnod anodd iawn i Wrecsam. Dwi'n cofio hynny. Fydden nhw'n gwneud pwynt hynny do ar yr coverage ar y BBX neu fe bynnag oedden nhw'n dangos i'n cofio IGH yn pwyntio hynny allan bod yng nghanol ddothiadau mae gyd bod dipyn o gefnogwyr Abertawe wedi mynd draw a oedden nhw'n rhyw sefyll a rhyw gopio fel adoedd o'r blaen. Achos bod o'n gyfnod, fel ti'n dweud, oedd o'n gyfnod anodd i Wrecsam hefyd. Fod Abertawe, wrth gwrs, wedi asset stripio Wrecsam hefyd ar y pryd, efo
cysylltiad Brian Flynn falle, ond Lee Trundle, Dennis Lawrence, dipyn o bobl wedi mynd draw a wedi bod yn rhan o Abertawe wedyn yn dechrau esgyn trwy'r cyngreiriau wrth i Wrecsam wedyn wynebu chydig o flynyddoedd eitha tywyll ar ôl hynny. Ond wrth gwrs, mae pethau wedi newid chydig. Mae'n berig na ffordd arall o pethau mynd ar hyn o bryd, ond ie. Ia, oedd o'n bell yn ôl, oedd ni'n yr gyngrair genedlaethol ac Abertawe yn yr uwch gyngrair. Ond rwan, da ni'n chwarae y gilydd yn y gyngrair a dal i gadw efo'r profiad swreal fod yn gefnogwr Wrecsam yn y dyddiau diweddar yma. Y sôn ydi fod Snoop Dogg yn mynd i fod yn y gêm yn cefnogi Abertawe. Felly, bydd hynny'n brofiad yn ei hun. A sut wyt ti'n teimlo am y gêm fel cefnogwr Abertawe? Wyt ti'n teimlo'n hyderus? Mae wedi bod yn gyfnod cythryblus i chi. Rheolwr newydd, wrth gwrs. Ie, dwi'n teimlo fwy hyderus am y peth wan ag o'n i ryw fythefnos yn ôl. So, mi geithon ni ryw... oedd o'n od, achos o'n i'n eitha licio Alan Sheehan. Ond mi ddadyn ni bron o bod rhyw gwrs gerdded i lawr ac o'n i'n meddwl, wel, os nad i hyn yn mynd i stopio rwan, mi bydden ni mewn trafferthio. A teimlo dyn ni'n gael o fel Abertawe, cwpl o weithiau dwi wedi gweld nhw tymor yma, ydy, gyda ni chwaraewyr eitha da, ond siw bod chi wedi weld o yn yr bencampwriaeth. Mae yna lot o dima sydd i weld ar y wyneb yn dima eitha average, ond mae gen nhw'r street smarts ma, maen nhw'n dweud, a'r ffyrdd yma o gael canlyniadau. A do hwnna ddim gen Abertawe o dan Sheehan. Mae yna gemau fatha, si watcha nhw'n yn Preston, gollon ni o 2-1, a mi ddyla ni rili wedi cael rhywbeth allan o'r gêm. Just bod gen ni ddim y trefn, ond wrth gwrs Wrecsam wedi bod ar rediad rili da. So, o ran gêm nos Wener, yn eitha balch i gweld hwnna'n dod i ben yn erbyn Hull. A wedyn, wrth gwrs, o'n i lawr yn Pontypridd yn fyny gêm Gwpan Cymru fo sgorio dy Sadwrn. Ar y ffordd adra, o'n i'n gwrando ar diwedd gêm Wrecsam, nes i glwad gol Oli Rathbon efo ei gyffyrddiad cynta yn ôl. A hynny reit ar y diwedd i gael pwynt. So mae hynny wedi rhoi eto bach o momentum i chi, dwi'n meddwl. Ond eto, gollon ni'n Stoke dy Sadwrn, o'n i'n eitha hapus i beidio bod yna. Mae'n swnio fi bod ni wedi chwarae no reit i ddeud y gwir. Ond so mae Stoke, dwi'n meddwl bod fi wedi bod yna 10 gwaith a erioed i gweld Abertawe yn ennill yna. So, nhw'n ni'n poeni gormod am y canlyniad yna. A cyn hynny, oedd wedi ennill 2 ar y bawns. So, dwi'n eitha ffyddiog, ond dydy ddim am fod yn gêm hawdd o gwbl, a ella, swn i ddigon hapus efo pwynt, i ddweud y gwir. Efor, wyt ti'n hapus efo pwynt? Swn i'n mynd pwynt rwan. Chwaith i fod yn ored. Ond eisiau gofyn i Mewn am y Swansea Way. Ydy hwnna dal i fodoli? Ydy o'n myth? Na, wel, dwi wedi cael ffrau efo ambell i gefnogwr Abertawe am hyn yn ystod o blynyddoedd dwytha ar y social media ac yn y blaen. Y peth oedd ynddo, pan ddechreuodd y busnes Swansea Way a Swans Alone yma falle, o chwarae'r peldroed deniadol, pasio tiki-taka yma gan y blaen. Doedd bob tîm ddim yn ei wneud o. A am rei, o'n i'n eitha sioc dweud y gwir, pa mor hir nath o gymryd i lot o dim eraill. Un, tagio ymlaen o ran rhinwedda peldroed fel a 2, dysgu sut i amddiffyn yn erbyn o. Ond erbyn hyn, mae bob tîm dydy. Mae hyd yn oed Stokes y byd yma, efo pob parch ydyn nhw, yn trio chwarae'r possession football yma gan y blaen. Mae o, ti'n sôn am y busnes yma, bod troedd ni'n cael manager newydd, mae yna rhyw ffers fawr yn cael ei wneud, ond mae'n bwysig bod nhw'n ffitio mewn efo hunaniaeth y clwb. A dwi'n meddwl, beth i pwynt cael hunaniaeth os dwi'n union y fath a bob clwb arall. Neu rhaid mewn ffordd wahanol, does dim rhaid i hunaniaeth olygu chwarae y peldroed deniadol yma falle. Dwi'n cofio, Steve Cooper yn fynd, mae'n byw yn adar Wrecsam, dwi'n meddwl ydy. Mae'n Stephen Cooper. A oedd dros y fel boi da, ac o'n i'n meddwl bod wedi gwneud gwirthia yn ei gyfnod o Abertawe, achos doedd ddim pres o gwbl yn y clwb. Ond
just achos bod o ddim yn chwarae'r peldroed deniadol ma trwy'r amser, o bobl di gymryd yn erbyn o, a dwi jyst yn meddwl weithiau, wel, careful what you wish for ydi o braidd, yn y pen draw, bron bod dwi'n mynd i cydeud hyn, ond well gen i fi weld yn hi yn chwarae'n wael, neu chwarae mewn winning ugly, na'n gweld ni yn trio chwarae peldroed deniadol bob gêm ac yn gwneud dim ohoni. Mae'n gwybod pan nath Russell Martin i mewn, a ddo yn gallu siarad gêm dda, yn sôn am yr pwysigrwydd hunaniaeth yma. Ond mae'n afryd o managers ifanc newydd, a maen nhw'n eitha naif, achos Russell Martin yn dweud pethau fatha, we don't need a plan B, we need to do plan A better. A dwi'n meddwl bod hwnna'r rybys mwyaf dwi'n rioed i glwad, achos mae tîma'n sydyn iawn yn gallu gweithio allan rwan sydd i stopio un ffordd o chwarae. So, mae rhaid i ni fod bach llai naif yn gyffredinol, dwi'n meddwl, a ella gret bod gynnon ni hunaniaeth, ond ella bod dim rhaid i'r The Swansea way olygu be oedd yn olygu be 15 mlynedd yn ôl. Okay. O ran chwaraewyr ta nos Wener, pwy ddylai Wrecsam i ofni? Wel, Fipo ydy'r boi, Zan Fipotnik, y streicar yma o Slovenia, a mae nhw'n sgor 10 gol tymor yma wan. A mae o'n, pa mae o onit, mae o'n chwaraewr da. Mae gennym ni, fel o'n i'n dweud, da ni wedi cryfhau y garfan yn reit dda. Dwi'n licio Ethan Galbraith, chwaraewr canol cae, dio. Mae'n gallu bod trwy'n mae bresenoldeb o ei greadigrwydd o fanna'n yn help, ond y problem ydy, da ni wedi bod yn chwarae fo fel fullback yn y gema dwytha yma. So wedyn mae rhywun yn colli'r creadigrwydd yna, falle. Ond mae'r boi yma, Stamenic o Zela Newydd, hwnnw'n solid yn ganol cae, mae wedi cael gol i gol gyntaf wan, mae hwnnw'n dechrau setlo mewn, ond mae yna lot o boes eraill, mae nhw'n cael fflachiadau da. Mae rhywun fel Gonzalo Franco sgoriodd o'r gol anhygoel yn ebyn Manchester City yn gwpan y gyngrair. A fel dwi'n dweud, mae o'n gallu gwneud pethau, ond ar y llaw arall, mae o bach yn ysgafn ydy, lightweight fel maen nhw'n dweud. Mae gen ti rhywun fel Ronald, yr Brazilian man, tan tymor yma, dwi'n meddwl, os o'ch ti'n mynd mewn i geiriadau neu beth bynnag a trio ffindio flatters to deceive, llun Ronaldo. So dwi'n meddwl, ond i fod yn deg i'r boi, mae o tymor yma, yn wedig cwbl o fiso cyntaf tymor, mae o wedi edrych yn dda. So felly ar ei gêm, mae o'n yn chwarae'r da. So mae yna graidd eitha da na rili, ond dwi jyst yn teimlo eich bod amball i chwaraewr, da ni'n cael y fflachiadau yma, be da ni eisiau weld dwi'n gyn bobl fel Franco, a mae yn un arall, a boi o dde Corea, eitha lightweight, ond mae rhywun yn meddwl, wel, os o fo'n dechrau chwarae a yn cael ei sparc yn fwy cyson, so mae'n chwaraewr da iawn. Felly, mae gennym ni ddigon o fygythiad. Oedden ni wedi creu lot o chances yn ôl bod tebyg yn erbyn Stoke dy Sadwn, sydd yn sein da, achos da hynna ddim wedi bod yn digwydd. Yn y gêm yn Preston er enghraifft chydig iawn dda'n ni greu. So dwi'n bach mwy ffyddiog o glwad bod na fwy o drefn a fwy o bwrpas yn yna, rili. Dwi bach llai ffyddiog ar ôl glwad. Ia, ni'n dweud am Russell Martin talks a good game. Ella na bod fi just yn talk a good game efo'n cofio. Tia pethefnos yma, o'n i'n meddwl sy'n ein ennill yn hawdd, ond ydych chi di ennill dwy, ydych chi swnio rhy dda i fynd i lawr, beth bynnag? O ia, mae bencampwriaeth yn un od yn dde, achos o'n i'n gweld wan, da ni 4 pwynt uwch ben y 3 gwylod. So, dal yn edrych dros yn sgwydda, ond 5 pwynt tu ôl i chi, da ni. A da chi wedi bod ar gymaint yr edio dda. Mae o'n anhygoel pa mor sydyn yn y bencampwriaeth mae pethau'n gallu newid. Mae o'n, dwi wedi bod, bob ryw, 6 wsos ffona, fod ein troi fyny ar y marc ar Radio Cymru. A mae o fatha bod, pan mae Dylan Jones yn gofyn i fi, beth ti'n deimlo o ran Abertawe, mae o fatha bod o'n newid bob tro, just oherwydd bod 2 canlyniad yn gallu neud ni neidio o fod yn pwysio am yr 6 ucha na i fod yn edrych dros yn sgwydda. A mae'r un fath yn wir am Wrecsam, wrth gwrs, pawb yn poeni am Wrecsam ar ôl y cwbl os nosa cynta. O, bod chi'n setlo mewn i, ddech chi'n edrych iawn dech, so, ie. Wedyn, wyneb cyfarwydd falle eich cefnogwch chi fydd Keith Mo a Josh Windass falle. Sut ti'n meddwl, sut ti'n meddwl fydd y tîm Wrecsam yn cael, fydda nhw'n cael croeso, neu ti'n meddwl fydda nhw'n troi fewn i'r Caerdydd newydd? Mae nhw yn adeiladu hwn fel y Darbi Gymreig. Dydy, ac wrth gwrs mae hi, fel ti wedi sôn yn barod, oherwydd
hanes y ddau glwb yn ystod 20 mlynedd dwytha. A ffordd i radda, mae'na debygrwydd yn y ddau bet o bod ni wedi bod yn mynd fyny ag i lawr ag yn y blaen. Oedd yn amlwg mae'na bach o nidl yn mynd i fod, ond dio ddim yr un math o nidl cas o sy'n atwodd yn y games Darbis de Cymru. O ran, fel rhywun sydd yn dod o'r gogledd yn gallu weld o'r tu allan, really, dwi'n cofio pan o'n i'n dechrau mynd i wylio Abertawe, ond oedd yn amlwg i fi bod yna gasineb yna sy'n mynd y tu hwnt i peldroed. So ella mae gasineb yn air rhy gri, ond bod yna deimladau ynglyn â Abertawe yn wedi gyntimo bod wedi cael ei gadael lawr fel dinas dros y degawda falle, a so yna resymau cymdeithasol am y peth. A dwi'n Caerdydd yr llaw arall yn gweld yr Abertawe fel the noisy little neighbour neu beth bynnag. Ond dy'r un casiniad yn bodoli rhwng Abertawe a Wrecsam. So mae bron o bod yn fwy o paralel arall sy'n bod pan mae Abertawe ar ei ffordd fyny oedd o'n teimlo yn Abertawe ail hoff dîm pawb. Ond mae'r un math o Wrecsam yn y blynyddoedd dwytha, dwi'n meddwl, wedi achos bod hi'n stori mor dda. A bod i weld bod Wrecsam yn cael ei arwain mewn ffordd mor dda trwyddo fo. Mae pobl yn licio chi fel clwb, felly mae yn amlwg fydd Abertawe, fydd eisiau Abertawe ennill, a fyddai'n flin am 10 munud os o'n i'n golli, ond fydd yna ddim casineb yna. Fyddai'n gytid achos mae ni wedi colli, dim achos mae ni wedi colli neu Wrecsam, os ti'n dall byd o. Wel, mae hynny'n dda. Dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, mae wahanol iawn unwaith mae'r gic yn ta'n digwydd, ond ar ôl y cola, o'n i'n un o'r bobl mae bendant, o'n i'n cefnogi Abertawe bob gêm, a o'n i'n digwydd bod o'n i'n fyfyriwr yn Abertawe pan oedd nhw yn yr uwch gyngred, felly o'n i'n mynd i gemen reit aml, felly o'n i wastad oedd Abertawe'n ail dîm i fi, a mae'n bendant pan oedd ni'n yr gyngred genedlaethol a nhw'n yr uwch gyngrair, a mae o'n od iawn gweld ni yn yr un gyngrair. Felly, gêm diddorol a cystadleuol. Arwel, be wyt ti ddisgwyl gweld? Wel, gan bod hi'n, dwi'n meddwl geith i'w dramateiddio gan y wasg a felly, a fydd i ar Sky Sports nos Wener Wyll, Darbi Cymraeg, a pan maen nhw'n gorneidio efo hynna, 0-0 di bob amser. Dwi'n drewio 0-0 di. Pan oedd yr Caerdydd Abertawe yn yr uwch cyngrair, nhw'n gemau sopor, ac o'n nhw kick-off am 12 ar ddydd Sadwrn o felly. So dwi'n am yna, dwi'n mynd i fynd am 0-0, jyst achos bod na gymaint o weindio fyny mynd i gael ei wneud yn ystod yr wsos. A dwi'n meddwl sy'n ni yn cymryd gêm gyfartal. Da ni ar rediad da iawn. O'n i bai am y canlyniad hylne, da ni'n neud yn iawn. Da ni'n Sheden yn well oedd i cartre yn ddiweddar. Felly, dwi'n mynd yn y gêm ddi sgôr, achos dwi'n just yn... dwi'n meddwl fydd na jinx, dwi'n meddwl, gan Sky Sports. Efo'r ar ôl newyddion gwych yna am gêm nos Wener, pa fath o gêm ti ddisgwyl gweld? Dwi'n meddwl mae'n dibynnu i Wrecsam, os di Oli Rathbone yn chwarae. Dwi'n meddwl, fydd o'n dod o ryw... Os di o'n chwarae, os di o'n dechrau'r gêm, mae'n profi fod o'n ffit. A mae o'n mynd i ddod o ryw fath o... dynamism, dwi'n meddwl y gair, i ganolcaid sydd ar golli. Rhywbeth sy'n gyrru ni mlaen. Dwi'n meddwl fel... Gyna ni O'Brien oedd yn Abertawe tymor dwytha. A dys gan fo, bod yna'n chwarae o'r da, dwi'n meddwl bod gan fo'r hyder o flaen y gol i wneud i bethau ddigwydd fel yna. Felly, os di Rathbone yn chwarae, dwi'n eitha ffansio ni. Fel arall, return to default fydd i efo Parkinson a fydd yn gêm gyfarsel. Wel, ti di hanner deud yn barod mei, fysa ti ddim yn syni fod o'n gêm gyfartal, ac wrth gwrs mae Wrecsam wedi cael 10 gêm gyfartal mewn un gêm ar 20 hyd yn hyn tymor yma. O be wyt ti'n obeithio i weld falle, a wedyn gei di dweud beth ti'n disgwyl i weld ar ti? Mae yna lot o wir yn byddudodd Arwel, a mae'n abedd i fod yn dweud ynglyn â default Parkinson, dwi'n meddwl. Ond, ar y llaw arall iawn, mae adeg yma'r flwyddyn, mae'n silly season yn ni, a da ni'n gallu cael yn eitha amal just yr canlyniadau eitha bonkers ma, loads o goals a falle. So, dyna dwi'n obeithio. So ni'n gallu cael games yn gorffan, dwi'n yn gwybod, 3-2, 4-2 i Abertawe, sy'n yna'n gret beth, so fo werth y trip lawr wedyn, ond
swn i'n ddigon parod i dderbyn, ni sôn am y gol na sgorio Rory Fallon ar y cae ras yr holl flynyddoedd yn ôl. Dwi'n tebyg yna, 1-0 gol i mewn off benol rhywun o ti a troedfad efo munud i fynd, swn i'n fwy'n hapus efo hefyd. Ydy. Mae'n teimlo fel gêm, dydy'r un o'r ddau dîm eisiau colli, a fysa'r ddau dîm yn digon hapus efo gêm gyfartal, dwi'n fel fysa fo ddim yn drychineb. Felly allu di weld o'n gêm gyfartal, ond dwi'n siŵr, ond fydd o'n gyffroes dwi'n meddwl, mi fydd awyrgylch, os gen ti Snoop Dogg a bobl fel yna. Mae'n mynd i fod yn noson, fydd o'n noson ddiddorol, a fel ti sôn, fydd o'n noson hanesyddol yn fydd, felly fydd yna ddigon i weld. Efo'r ti'n meddwl? Eisiau gofyn cwestiwn ychwanegol, pwy da ni'n meddwl fydd yn gorffan ycha mis Mai? Dwi'n mynd i ddweud Wrecsam, te, na i ddweud hynny. Dwi'n meddwl, na i gytuno efo chdi ddweud y gwir. Dwi'n meddwl fydd y ddau dîm, dwi'n eitha ffyddiog yn Abertawe yn tua ganol y tabl na rwla. A dwi'n gwybod bod pan gyd ti lig efo 24 dîm yna, mae canol y tabl yn le mawr. So os da ni'n gorffan rwla rhwng 12fed a 19fed, wel, dyna fo, ia. Da ni heb gael, achos bod ni wedi cael cyfnod mor anodd rwan, ti jyst yn gobeithio, wel, steady the ship, really, a bod ni'n gorffan rwlan yn y canol. A dwi'n meddwl, dwi'n Wrecsam, ti'n bod, swn i'n syniad wneud Wrecsam bwsio am dipyn i fyny tuag at y chwech ucha yna. Ond fel o'n i'n dweud, mae'n gyngrair, mae'n mor glos, mae'n gallu newid mor sydyn, dim ond mynd ar rediad eitha da, mae tîm angen ac yn sydyn. Fyddwch chi'n gwario mis Ionawr? Wel, dwi'n meddwl gwybod, o beth dwi wedi weld, be mae Matos ma wedi dweud yn y lle cyntaf, dwi'n meddwl bod o eisiau sicrhau bod o'n cael y gorau allan o'r chwaraewyr sgynno fo, a dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha call, really, achos yn wedig bod ni wedi dod â boes newydd mewn dros yr ha. Mae rhaid i ni, fel o'n i'n dweud, dwi'n meddwl bod yna grywyllun da na, dwi'n meddwl bod yna chwaraewyr sy'n cynnig lot, ond bod nhw angen clicio a fod yn fwy cyson. Felly dyna swn i'n canolbwyntio yno fo, really. Ond, ie, dwi'n wyr de, ella ni siarad efo chi eto mis Ebrill, lle fydd Abertawe wedi mynd ar run anhygoel. A fydda ni'n pwysio am yr play-offs yn un, fydda ni ddim. Ond ie, dwi'n meddwl ar Wrecsam probably fydd y gorffan, just uwch ben Abertawe, swn i'n meddwl, yn y tabl. Wel, gei di ddod eto am ddeud rhywbeth fel am fi. Oherwydd on message, felly, wel, diolch fawr ti. Ie, dwi'n meddwl, gêm gyfartal, ond gobeithio gêm gyffroes, dwi'n gobeithio, wel. Diolch fawr am yr gwahoddiad, a'r fraint gwybod yma eto, a na i ddeud Dolig llawen wrthych chi, ond na i ddim deud pob lwc ar gyfer nos Wener achos o'n i'n meddwl, ond gobeithio bydd hi'n gêm dda, fel o'ch chi dweud. Diolch ti, a gobeithio wir, byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.